sadang rami den kambang lapi aden kakagale haruk mencari sasuo nasi den kambang lapi aden kakagale haruk mencari sasuo nasi kadang tak makan pokok olah abi badan labasangai di panegara den gumam isa aden lulu tangi bulian jana jale tampak de urang den gumam isa aden lulu tangi bulian jana jale tampak de urang DJ Dino di panegarang apa luang mandoro tapi nyodendang adian suajuo dek hari yang mulai taraso terima kasih kipe yang inalah tibo dek hari yang mulai taraso yo kipe angin ayo Allah tibo hujan copane ate kapalo indah lata gamang adek labiaso hanyo den minta apa do ilahi lapangkan malah pintu rasaki hanyo den minta apa do ilahi lapangkan malah pintu rasaki kamaro sabale kampung arang jauh yo sadang rami dan kambang lapi aden kakagale harus mencari sasuo nasi dan kambang lapi aden kakagale harus mencari sasuo nasi angka makan pokok labi badan lamasang den gumam isan den lulu tangi abulian jana jale tampak de urang den gumam isan den lulu tangi abulian jale tampak de urang yeah. Raminyo pasayo batu sangka rami de anak nan mudo-mudo tarimo kasih yo tuan rumah kipe anginnya yo Allah tibo tarimo kasih yo tuan rumah kipe anginnya yo Allah tibo janjo pane ate kapalo indah lata gamang de labiaso hanyo den minta apa do ilahi lapangkan malah pintu rasaki hanyo den minta pado ilahi lapangkan malah pintu rasaki yo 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 yo